Oke, thank you jilpe medu namme. Ngo election am ne, politics am ne, ngo thank you jidak na. Tak election ngo kamarom ne, politics ngo kamarom ne, ngo ke aya jimi hinam, aya lami hinam, ngo ke bam atgade, bam aigade, ngo ke ego ok, ngo ke rin gadam chen. Ham derlo, ham alibe dubam dawa phela, yolo chance o padak wai. Aur me hige politics o katnam, election o katnam, hige chance am ne ngo, am padu mer, am rila ngo kam ne, ngo aji thanks am ne ngo, ek galo, ek jam nam bocho ne ngo, election am jiso dak na, de, ate ate. Ome, ngeke yame somoi lokke, hogo dero ga adla politics am ne ngo jagruk tu. Ok, anyi nying om ne miss kama, nying nying lo. Ok, hilo, hig derem chin ka apnam dere chin, ngo karu bahi chin dere chin senior dak koi. Ok, ngo chin politics lo, mane samay ke saath lo, ngo chin senior dak kuna na. Ngo chin senior dak ku am kada. Abrin ma iji ngok atba address gadda chin. Bego aji go duma nak chin duma duku. Ija hoke ngek rigba, hoke ngek hege maraba rignuba, hoke ato ne bam gadda ngok moy ba chin ridak utian. Amrudu. Ren ma nun iji munga maga hinam munga ija leader ga agumam ne, madam dirchigam ne, agum tasam to nunu taka. Ok, aga naruga public election lok to bela bunma leader agum taka la famla. Rela chi leader aguma akine nyum aguma menla engram riken ma leader ga chin team go kadu, leader ga chin ajeng ga te kadu. Aga de action ajigo mara agumai go aji jap lage amla he ngo chin ajigo nunam agumai go hege address tab nendu. Ngo koje hege ngun ge ex anchol hege ngaka boka liba menge ba ngo tatla maj albata da. Hege manyi kan yi ga garu ba rima du hege election hege nunu mane party anya clearly durik dargam chin team am ne anyam rima ba clear ba BJP am durik hida. Ok, NPP am durik hida. An ma agam ngo mel pe man men rik do ma hige alu ba benjige ba. I mana hige election nyum laga ba ajigo ija nunu ga hige rina men riduna. Nunu election na kotom mane nunu ye chin akna dolu hamba acha bada nunu maj masina kama bredu. Egam bostum de nunu allu ham bredu to laka. Election am ne mel dola aji go chin magur me ke la redu yo laka am la ngo chin nunam ne ngo chin appeal dak nai. Election lo be hige aga aga tik aga tu tu pilari la hige pelage. Abri dak na ngo hamrudu leader rikula pamla no public life lo arkum ne. Agam ne leader ridan behi almam chin talak pelek du, alam chin talak pelek du. Oke, leader ridan na behim ne party aken aken no muk rilak ma muk rumuram rijem jabruraku. Agam ne are akena leader am ne ham attack la agom mendunam me, condemn bila agom mendunam me, am la akena akena maun ma khela nun la chin reola kam la mo nun mendak nai. Karon hogo iji leader gonnam ne agom goba ngo menang karon ne personal relation lo nun bata ke nango karla pe. Kintu leader nam laga be mui bari ne jamna be porito. Em ngo ke hige dolo bandolo ke atai gate. Ni taniga kamnam riname no banj go khadu. Akene nam gollo an go ab go ba omor go hinange nango karom ne no agam ne no naru kapdu. Dolo chin kamin gadu. Ok, aga taniya hogo tani mo hogo rela hogo yaddo do tani mo hogo. Iya taniya rede aga bosto ga reda. Ok, akene hige no Ni kamnam hige film actor gada munu acting ba kabdo. Munu film ga kahani hisab loke film lo marago, noka an hila abo hinango karum ne agam ne kap lage amla agam ne camera ne hemla pitla lepla ag acting nang kamna ko kadu kamna banyu. Em nunu alogono tadu tadu. Obre hamba moklo ingola redugu. I tiketem ne, BJP tiketem ne, pala likoblo, gadu me kunam me, pa kaman me, oklaga ba, niya ke, nigla nela rin me, agam katla, murga, leader, nigla nela. Em nigla nela ne nunu, naru camera local re. Him ngo nunam ne ek number be kila jisol madunam me. Nunu, nunu mes go sin kama, mema sa sin kama, nunu naru chin. No hiloga alo hogo, Dirchu Medang BJP ticket em pama na ge bolo. Dirchu Medang ge nigla go nem bolo chin, nendin go kadu. Dirchu Medang ge sath lo muke hogo yat go BJP ga karyakarta kadu de, BJP ga well wisher kadu de. Munu sath lo nigla nend bolo chin, nende ko jaga kadu. Rigdola me loru pol chin dama be BJP lo join la dodla. Tiketem pama tola me, tiketem ne ak mamla nigla nende ko jaga katna bere kama dona bere kan nun mengkatu. Ek tu jaga kama duda. Age yo laga be, age ticket laga be munu kap de ko. Oke leader ga matlab yo. Leader ga matlab dolu rug me dukh kosto la dola, nigla go nenna go karam, kam go karam ne, agam nigla ne tipak pa lage. Agam ne, kamnam ne, no kabyo ka, yoga la kap duko, yoga la chinta duko. Ngo hige dar, raduda, ngo dududa, am lak pa lage leader. Leader yo laga kapra. Leader ka nigla, nigla ka yo laga nigla ne pla ne ka to. Nigla tidena yo leader idra. Ke ngo membur dura ro ne ka to. Er kama bhai. To nigla dam tilak pa lage leader idan bhai. Leader aga nigla ne durum ne no oka mara dukh kosto na niga de nigla ne no yob tikendo. Ami ma hig ngo hisab loke ajigo munuge ig mane no English lo em emotional blackmail em do ai. Emotional blackmail redu. No emotional blackmail lo rila no ni ri angolo ke no vote go parum chin par o pamen namar. Emotional blackmail lo ke o vote pamen namar. Ngo him em lamdang na. Rin ma ngo ija time lama re. Ajina go, agma mempin dag la ngo ke milpe madu nama. 2000, ngo 95 lo ingkur mara. Ngo 2004 lo ke 2019 lo ba. Tinita ngo election go. Tinta election go ngo hok local politics lo opposition ba ngo rala rato. Ok, tinita election ne competition go khala. MLA em pade do. MLA em ne aji go bolo ngun pade do, NLS bokan rambe. Ngunu 500 lo pade do, 100 200 lo pade do, paba aji pama detna baramla. Tinta election lo ko competition kama. Tinta election ne kapek jaber la ngo har rang kapek to la ngo tinta election em ratnam ma. Ine kun 19 em mitma ba. 19 no ka hige no competition no aina. 2004 lo ke no 19 lo har rang kapek jaber la dodla ma 15 basram ne ngo politics em opposition lo ratnam ma. Hilo don polo ba naru chance jip lage manang ko kadu ko chumna. Ngo kuta hilo politics em ne kapek jaber dukta. Ngo tinta election ko kapek to harram ne. Oke hilo ga 24 election em chin. Ngo hoka public ga ayam ne kal do me ngo kapek la dudu ki hilo kuda competition ka kuda ma. 24 ege competition ka kuda ma. Lakhe lok chega riba kintu ulta ba ka 24 ogo madam Yabu Dirchi election am 101% jitila doduku. Leke lokam chi ngo mama kapek to harem. Hilo ngam chi ngo mama dangna, hilo ngam chi ngo kapek dangna. Hilo chin election competition kama jaba. Aram be ija dodu. Amrila alugon bolo, ari itana wor bolo, takala, election yombe basar tere du, hari jite, amlani ngo bem, akana bem ne ngo kajen journalist mentna me, nok tanu me tamur du. Nok tanu me tamur du, ye de tol har jitan tamur nok, question taka na me tamur du. No taka pe lage, basar tolo hini Nyabi madam Dirchi, yache booth lok bere jitta duku amla. 2000 lok re, 3000 lok le, 4500 lok re jitta duku amla, agam laf nyo nok taka sa, tol harta dana ra jitta dana, yel harta dana jitta dana, nok tanu me tamur to ba ngo amtana mana de. Ar ka jama iya, ai rada. Amrun ma hige election ne kapegla dola ngo kaduna, amrun ma, ngo nona lekeng gota hogo unuga campaign committee team, hige unuga chairman, hige di Tojo Basar, ok unuga Leparada district president, ok overall in charge, Jonya Basar unuga hogo leadership lo naru hoga ana, senior ok ngoka ajan gadam ne nunugam ekdom aya jimi dangmi ila duri dagnam lekeng gota nunam ne ngo ekaja amdak lango akma hogo maintain lang. Thank you.